Kei te harikoa ētahi o ngā rangatira ā-iwi ki te whakatau a Te Rōpū Whakamana i Te Tiriti o Waitangi. Kua whakaae nei ia ki te whakatū i tētahi hui ohorere ki te whakawā i te tono a te Kaunihera Māori e pā ana ki te mana o te wai Māori. Heoi, e ai ki a Rāpaera Tāwhai kāore ētahi o ngā rangatira i te rata ki taua whakatau. E kaha ana te au o te wai. I te whakaaetana o Te Rōpū Whakamana i te Tiriti kia whakahaeretia tētahi tono ohorere me te Kaunihera Māori mō te mana ki te wai. E tiaki rātou ngā, ngā, ā, wai o te whānau, ngā wai o te hapū, ā, te wai o te iwi anō hoki. E whakaae ana ia ka puta he painga mō tōna iwi a Ngāti Kahungunu. I waenganui i mātou anō hoki ētahi o ngā whānau me ngā hapū, kua tuku atu ēnei momo take ki te Taraipiunara anō hoki i waenganui ngā kerēmu ā-hape. Hei tā Ranginui Walker, kei te haere tonu nā taupatupatu ki waena i a Ngāi Māori me te kāwanatana ki te mana o Aotearoa me ōna rawa, ā, koinei pea tētahi hua. Mā te kōti e whakatau ko wai Ā, kei a wai te mana mō tēnei mea te wai? Ahakoa tērā, hei tā Dover Samuels o Ngāpuhi, he tirohana whāiti noa iho tēnei tono ohorere. Harakau e tino noho roa ana ngā ngā rōpū me ngā whakatau me ngā kōkiritanga o te kaupapa. Ki a au nei, ko tērā, tēnā tono e tino, e tono tino whānui hōhonu. Nō reira ka ahu pēhea te rere o te au o te wai nei? Ko te hiahia a te kaunihera kia noho mai te kāwanatana ki te tēpu mō te wā tuatahi. Rāpaera Tāwhai, Te Karere. Nā te Kaunihera Māori tēnei take i whakatakoto atu ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Kei tō mātou tari i Rotorua tō rātou māngai kōrero a Maanu Paul. Tēnā rawa atu koe Maanu. Tēnā rā koutou. Tuatahi kāore e kore kei te harikoa koutou, te Kaunihera Māori ki tēnei whakatau? Tino, tino. Kei te inoi mātou whakamoemiti ki te Runga Rawa nāna i tiaki mātou i mua te araroa o te Rōpū Whakamana i te Tiriti, nō reira koinei te hua. Nō reira kāore e kore he mahi nui kei mua i a koutou nē, hei whakatutuki i tā koutou e whai nei. Ā, kua tīmata tonu. I tēnei rā tonu, kua puta nā kōrero o ā mātou rōia, ana me hui tahi mātou a te Mane kai te haramai ki Pōneke, ā, ki reira whakatakoto ai me pēhea e kōkiri te tino tinana o tō mātou kerēme. Pēhea rātou, nō te mea, ehara i te mea ko nā rangatira ā-iwi rātou katoa i tautoko i tā koutou tono i te tuatahi, he aha tō kōrero ki a rātou ināianei? Tangohia ō pōtae rangatira mō ō koutou iwi, haramai hai Māori ki te āwhina, koinei te ringa aroha e tuku ana e te Kaunihera Māori ki a koutou. Nō te mea ko te hoariri ko te Karauna, ehara ko tāua. Nō reira, me mahi tahi tāua, me uru kahikatea, ki reira E kore, e kore, e tino kore rawa atu te Karauna e turakina e tātou. Nō reira, he aha tā koutou e whai nei? I te mutunga ake, he aha tā koutou e whai nei? Ā, ko te mea tuatahi, ā, kia whakawātia e te Rōpū Whakamana i te Tiriti, nō wai ake te wai. Nō reira, e mea ana koutou, nō te Māori te mana o te wai? E kī ana mātou i mua te taenga mai o te Pākehā, ko te wai ko mātou, ko mātou ko te wai. Ana, kāre nei kia wehetia tēnā kōrero i waenganui i a mātou. He wai kaukau te kōrero i runga i te marae o ō mātou tīpuna. Koinei mai rā anō tēnā kōrero, kai te pūmau tonu mātou ki tērā. Nō reira, he whai wāhi tā mātou ki te taonga te wai. Ā, i runga i tēnā whakaaro, me titiro te Rōpū Whakamana i te Tiriti, ā, nō wai ake te wai, ā, i mua i te hokonga atu o nā kamupene e mahi hiko. Nō reira, e whakapono ana koutou, me kimi ake, me whakatū rānei i tētahi rangatira hei whakahaere i te wai? Ā, he maha nā huarahi hai whai haere. Ā, ko te mahi mō te Karauna me te Kaunihera Māori, me nā hapū kai a rātou o rātou ai, ko tēhea te huarahi. tika mō rātou, tuatahi, tuarua, ēkene, e rua e toru pea nā huarahi hai whai haere. Koai ka mōhio, kia hui rānō mātou i mua te aroaro o te rōpū whai mana o te Tiriti, kātahi anō mātou ka kite he aha te aha. Nō reira, tā koutou whāinga te āhua nei, kia tautoko mai te Taraipiunara, arā, he hononga, he mana tō te Māori ki te wai Māori, nē? Koinā tā mātou tono tuatahi. Tuarua, te tono tuarua, kia tārawatia te mahi hoko o nā kamupene mahi hiko, kia mutu rā anō tērā whakawātanga mō te wai. Ka pai, kua rā, kua pau rā te wā ki a tāua, engari e mihi atu ana mātou o Te Karere ki a koe. Tēnā rā koutou.